Kurobekana gwakorekana se wodi ya Umaliba tukulia lero ane munaso kunyara kwamererio bokoro wa MC Bwensemeyo Dismas kolengana na borobo Dismas Trisa ni gona bagote buna tarekerania okogani kwabo ane mono hasoko tabekerania magendero buna tokumanyigwa no mulike to dipona asanya haba menyibe kenyero kya bogitocho imeje wodi ya Umaliba nigo besokire na kwemurungania igoro yo MC Dismas Trisa ase ogotekerania magenderero ali abalirete chira chinga kiche campaign mastigo bagatongaine para ya bogitocho ngorosa rigwe na milioni 8 bagatachari tukerimo mbanya ko bekento byaganeri babekire mebuko milioni 8 na simba radi na baigo aya maega yo gwetigana buna abanyakenyero na guchanga chibesa eri gwekorera magenderero anena sokwero serie bitacho chingaki abarayi babatigire magega tigereire sana muna intu Abamaliba omwesimiwa Dismas Trisa usombi twachorete etwamachorete kurwesege tukya Abamaliba tukamwachi kura 90% eka twamwete 90% ese Abamaliba wodi anyorete chikura 90% nero tangandi kurwesege wodi ese wodi engima kende nkeyo anyarete gukora sensemo ya Abamaliba igotogo sababa minto ona yarore kanira banta baro ofisi robo ngaine ribwe kabare korunani wa metu kobuta nega sanda bakabona iga abato korone bisanda bakobutera egetache kyagerera mangana yarre kanire gaiga nigo togo sanga korwa bagitocho korwa baroko nigo tokoru korwe batema roche itogotera twagenda bake batero gorgoche korigia mache komenta nayo nigo bagenderete komo mochia omwemisio yo bwerogongorwe kubatikana ni gakorokya obwanchereri asokwena na magenderero anene asebali bamusirete engakiye campaign boka omwesimi watwaje Dismas osombi ebintari eteira na support abana chipasari ayago chora abantu bamwete chikura boka Trisa woti ya Abamaliba primary no ega tuo toga kwa chikura misa 12 ogatewa no tokanye chinoche chipera etaraje abune kira bagire tokara kabana ko tuwa batamo ki chichi sukuru ewate erebo Trisa koreki kura to wati wa bare ndoro sana ime agire twakanire nyore bali ko toroserie bitacho chitaracha gaiga echigwete twaje ko motebi abana bakoberekwa na baiga bangina amacha torete chira na natoroseri bonega na bangina babekire mebuko chisiringe 20 chisiringe 30 na bagaka gaiga bako iroseri na baigo asobwamo bono niko baboriria abarayi bonsi anene meye county ya Kisii omongina tonya toto ebintu byoko nyago totogari na notora bangina amangana roche tanya gukora kende yo toto na kiagende siko irisere no mulimo kama kawaida ntomonarete kurobo chibu na barengo mulimo igo naga sene no bulimo bwaye ntomonarete onyora ba minto bagonte na kwarenge Trisa mono ekere kwarenge Trisa mono ebintu bigandete gusarika ekere bango yeti bagonte ina inchutorigereri ne bintu byatisa byasarekire nare kene ngajigochanga nyo ebintu bigandete gusarika bono mugambyo monye twaji komorigi tomatebya mangana abananchi bagonyara ukwana tanya gwikera abananchi bono ibamwete baja kweroseri ebintu boka nyore Dismas Trisa bonsombi kuigweta mangana aya abantu bagejigu naye nyoto konyara koira no jara ko bakorera bintu na batagete njomonya ninje bajage ko ruani weteraye kwena na amagenderero chinsemo chiosi kubatikana abantu nigo bagokora bonsi engakiyo bochori alete serikali etokonye twabutira mache na bisana twarosire kanda se binyoro binde na bankonyora ngonchoko tomire chibesa matanga lakini ase kenyoro kya bogitocho kinanya koigwo nchoko tomire chibesa no bo maheno se no bolimo mugambi onchoke ngwato ikaranse tiari asegetare ngumbo gatoma abarayi bao ogatebanga estima koruboroko nigo tora abantu aboma egere onyare gotobwatera ni estima ndocenga ntorara nigo toreke misi para ibon spitu achorete moreite yo wate nkoro ya bonya bantu Trisa isiko arati isiko yiko ripoteria Ndizi TV kurwe kenyero kya bogitoche kegotoke wodi ya Abamaliba imeye bunge ya bonchari eriterane nkoro kwa dipon asanya